أعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألهم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. إنما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإذا صلحت صلح سائر عمله وإذا فسدت فسد سائر عمله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه wasallam. Yang ulun muliakan para guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita selalu mengucapkan alhamdulillah atas nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Di antaranya nikmat iman dan Islam dan disehatkan badan dan dipanjangkannya umur sehingga kita bisa berhadir dan berkumpul pada malam hari ini. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kita itu selalu membimbing kita, melajari kita, menyuruh kita agar kita mengamalkan dengan ajaran-ajarannya supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Insyaallah pada malam ini
kita membicarakan tentang Isra Mi'raj ada sekadarnya, dan manakib pun ada juga apa kita baca sekadarnya, supaya kita malam ini dua-duanya dapat juga baca manakib, ada juga baca manakib guru kita, dan tentang Isra Mi'raj pun ada juga, kita sekadar-sekadarnya aja. Pertama sekilas kenapa ulun membacakan menerangkan tentang Isra Mi'raj pun. Adapun peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kadada lain yang mana kita sudah tahu isinya itu untuk kita menjaga sembahyang 5 waktu. Itu intinya. Tetapi kita harus tahu juga di dalam perjalanan Nabi, ketika Nabi dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi melewati langit demi langit. Sidin lewati dari langit pertama sampai langit ke-7, sampai Nabi ke Sidratil Muntaha. Di situ banyak nang Nabi lihat, bahkan Nabi menakunakan lawan malaikat Jibril tentang nang Sidin lewati. Ketika Sidin di perjalanan Mi'raj, Sidin dipanggil oleh salah satu suara, ada mengiau. Ujar suara ketika Sidin Mi'raj, Muhammad ke sini. Jadi Nabi ini siapa nang mengiau? Jar Jibril, nang ngaran ada guru pembimbing Jibril nih. Jangan dihiraukan, Muhammad itu jangan dihiraukan. Siapa itu? Jar Nabi. Ujar Jibril, itu adalah Yahudi. Jangannya ikam tamandak dengan panggilan tadi, banyak umat ikam menjadi orang Yahudi. Itu dalam perjalanan aja ya. Jangannya Nabi temandaki aja, tertoleh siapa orang, banyak umat Nabi jadi apa? Yahudi. Berjalan pulang, ada pulang nang mengiau sebelah kiri, tadi kanan. Akhirnya dari Jibril, taruh saja, jangan diperduliakan, jangan didengari. Nah kayak itu bang, nya sepalih aja kita tuh napa? Terkadang bisa aja orang bekiau tuh kita dengari, terkadang kada perlu juga napa? Kita dengari. Ini nang didengarkan malah bahaya, menyuruh singgah apa segalanya. Jadi ujar malaikat Jibril, jangan diperhatikan Muhammad hirawakan aja. Jangan apa? Jangan dihirawakan. Tarusakan aja perjalanan. Betakun pulang Nabi siapa? Itu ujar Jibril, Nasrani. Jakanya ikam tasinggahi tamandak, banyak umat ikam menjadi apa? Orang Nasrani. Kan itu di perjalanan apa? Sama kalau kita apa? Kalau kita umpamakan kayak kita nih hendak ke majelis ilmu, sama mirip tak? Itu tantangannya banyak. Karena melihat kekawanan berhokoan di manakah? Maka kita hendak ke majelis nih. Kalau kita di kawai kawan kita harus tersinggah kada jadi apa? Ke majelis. Banyak intinya kita hendak ke tempat kebaikan, itu banyak rintangan-rintangan yang kita lalui. Apabila kita terpengaruh, maka perjalanan yang semestinya yang kita tuntut tadi paling kada terlambat atau kada jadi sampai. Tujuan yang kita tuju nih terlambat atau kada jadi apa? Kada jadi sampai. Nah kayak itu juga tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Jakanya kada Jibril membimbing Nabi, sudah Nabi apa? Tersinggah macam-macam. Lalu Nabi pulang menjalankan perjalanannya sampai Nabi melihat, waktu Mi'raj tadi Nabi melihat ada satu kelompok orang nang mana parutnya itu setiap waktu begana sampai diceritakan itu jar parutnya itu kada mudahi lawan orangnya. Ganal banar alahan pada orang batianan lagi. Ganal banas ada nang menurut riwayat hadis tuh sampai nang kaya rumah aja parutnya begana, orangnya halus saja. Cuma begana terus kada apa kada mau bahalus.
Lalu ditanya oleh Nabi kita, ditakunakan lawan Jibril, hai Jibril, apa kesalahan orang ini? Nah, ujar Jibril, itu umat pian jua Muhammad ya Rasulullah, umat pian. Apa gawiannya? Nah, itu orang nang katujuh makan riba. Orang nang katujuh makan apa aja? Makan riba. Artinya tak orang nang berutang lawaninya misalnya lah 1 juta kan aja, apabila nyo bayar nyo apa aja 1.200.000 kan aja. Nah, tuh. Berarti bang maranakakan duit kah? Nah, apa sambatannya tah? Rentenir kah? Rentenir lah sambatannya lah. Nah, ini bahaya tuh. Hati-hati. Makanya kita di akhir zaman banyak usaha yang menggiurkan. Kalau kita kada betakun tentang hukum usaha kita, jangan-jangan kita terjerumus ke dalam gawian riba. Yang mana gawian riba ini apabila kita sudah tersalah, bersambung dosanya sampai kita ke akhirat. Bukan hanya di dalam dunia. Makanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah memadahkan lawan kita. Jar Nabi ini, apabila umatku melakukan perbuatan riba, maka dihilangkan keberkahan dalam kehidupan mereka. Pertama, hilang keberkahan dalam kehidupan kita. Apabila hidup kita sudah kada berberkat, apalagi kita nang kita harap di dunia ini kada ada lain hidup berberkat. Kadang orang kehidupan biasa aja, pencarian sehari-harinya, tapi napa berberkat. Ada nang dihitung berlebihan, tapi kada berberkat. Nang kita cari dalam kehidupan kini adalah berberkat. Nah, makanya kita hati-hati. Apa aja berbisnis napakah tampulu ada gurunya, usaha ini, umpat ini boleh aja kah? Kayak apa hukumnya? Sebelum kita menggawi, betakun dulu. Jangan sudah tergawi hanya tapi hanya betakun ngalih. Apabila kita sudah tergawi hanya betakun tuh ngalih pian. Ya nang rencak ulun gesahkan nih. Nang orang nih ngaran kada mengaji ilmu agama bedahulu kada mengaji. Lalu ya tadi usahanya berisi duit, jangannya bahasa kita 1 juta. Ini kejadiannya di Arab sana. Istilahnya duit bahasa kita 1 juta, kita umpamakan duitnya berisi 1 juta. Lalu sidin nih mengaji kada juga duit 1 juta. Jadi apabila ada yang berutang lawan sidin, diutangkan. Cuma tadi bayar bisa 1 juta apa? 200 apa? Lawas kelawasan sampai menurut cerita ini nang asal modal 1 juta tadi kawa beulah bang sorangan nih. Alhasil duitnya tuh sudah ganal benar, kawa mau ulah bang sudah. Lalu melihat duit banyak sudah, kenapa hati ini terpikir gawian aku ini salah kah? Bujur kah? Iya kan, bingung juga nih kan, ini banyak benang kayak ini nih. Gawian bujur kah salah kah? Kenapa ada terpikir sadar hendak betakun? Cuma sudah pang digawi, banyak banget hasilnya sudah. Lalu mencari tuan guru nang cagar ditakunakan tentang masalahnya ini. Datang ke rumah tuan guru. Bekesah, mulai modal nang asal diingkutinya. Duit tadi bekesah lawan guru jakanya kita. Nah tuan guru, ulun nak betakon lawan pian nah, masalah usaha ulun ni bujurkah salahkah? Nah pagerang jar tuan guru usaha ikam. Usaha ulun ni asalnya ulun bermodal sekian banyaknya nah, 1 juta bermodal. Jakanya bahasa kita lah. Ulun utangakan lawan orang lain yang perlu rajin. Jadi 1.200.000 kan. Nah 1.200.000 pulang ulun memodal, ulun utang akan 1.200.000 karena dibayar orang 1.400.000. Nah beranak pulang. Ulun modal akan terus sampai ini ulun nak kawa maulah bang. Kira-kira gawian ulun itu salah kah kada kah? Ujar tuan guru, gawian ikam nih ya ngarannya riba. Riba ngarannya gini. Mbak kayak apa ulun nak sudah terjerumus nang ini ulun. Kawalah ulun hendak bertaubat membagusakan. Ujar tuan guru itu di ayat Quran di surah Baqarah jelas benar apabila ikam tegawi riba
Ada di sana dipadahkan. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Di dalam Quran orang yang menggawi riba banyak sudah memakan harta orang. Banyak apabila hendak bertaubat jar Allah taala ambil modal asal. Berapa ya? Modal asal berapa? 1 juta, duitnya triliunan. 1 juta duitnya triliunan sudah. Mendengar banyak nang ditinggal pada nang diambil. Nang ka itu guru urun kada jadi bertaubat jan. Nah. Kenapa? Karena sudah ganal usaha. Hendak mengambil duit 1 jutanya kayak itu bang. Asal duit kita 1 juta, siapa nang bertaubat dari riba ambil 1 juta. Sisanya pang duit siapa? Duit orang siapa nang pernah kita kenai riba bolehkah kan? Bolehkah kan? Lalu mendengar nang kayak itu banyak nang disisa pada nang diambil. Itu guru kada jadi ulun apa? Bertaubat. Nah, kasihan. Betakun juga ke rumah tuan guru. Kada jadi juga sekalinya bertaubat. Kada kawa karena sudah banyak. Nah itulah bahayanya apabila kita hendak bagagawi kada betakun lalu dipadahkan orang salah. Nah ngalih malapas tak. Apalagi usahanya cagar nang lain ini kada jelas. Nang ini sudah kelihatan hasilnya. Tapi dari awalnya sudah salah. Nah tuan guru tadi memadahkan nih hendak cagar sakit batarusan gak kena di akhirat kayak pak. Tapi nang ngarannya kada kuat, akhirnya kada jadi bertaubat. Nah inilah diantara dosa nang Nabi pernah lihat. Ada lagi diantaranya nang Nabi melihat dalam peristiwa Mi'raj ini, ada orang nang memakan daging bangkai nang buruk. Di higanya ini ada aja daging masak nang kawa dimakan, tetapi nang dimakan itu daging bangkai. Bingung ya Nabi kenapa loconya jangan bahasa kita tak. Nasi nyaman ada aja nang basi nang dimakan. Jangan kada ada lalu ini nang nyaman ada nang basi nang dimakan. Ini sama dagingnya daging sigal ada apa segala nang nyaman nang bangkai nang dimakan. Lalu Nabi kita bertakun lawan Jibril, "Hai Jibril, apakah kesalahan orang ini?" Ujar Jibril, "Ini umatmu hai Muhammad. Beisi bini nang halal, mencari nang haram." Bini halal ada aja, mencari nang mana? Nang haram. Nah ini cobaan pulang di akhir zaman. Amun menikah tuh lain kisah, itu menikah ngarannya nang kita bahas ini kada menikah bezina naudzubillah. Nah itu diantara hukuman orang yang sudah diperlihatkan kepada Nabi Muhammad nang digawi orang di dunia itu Nabi sudah dilihatkan siksaannya. Ada lagi nang kisah nang menatak muntung ditatak ya nang tadi ketujuh menyambati orang, menggibah orang kada habis-habisan. Alhasil peristiwa nang Nabi alami ketika Isra dan Mi'raj tadi itu menjadi pelajaran besar lawan kita kalau kita hendak mempelajarinya, mengingatkan dalam kehidupan kita. Nah sampai Nabi sampai ke Sidratil Muntaha. Nah disitulah Nabi menerima perintah sembahyang 50 waktu. Akhirnya Nabi beberapa kali bulang-bulik dipotong 5 menjadi 5 rakaat lagi tertinggal. Nah di sini pun Nabi ketika mendapat perintah salat 5 waktu sembahyang subuh itu Nabi belum tahu lagi menggawi karena caranya kada tahu. Pas zuhur kejadiannya malam, Isra Mi'raj ini malam. Pas zuhur hajar datang malaikat Jibril melajari cara sembahyang. Nah ini sembahyang zuhur kayak ini, waktunya dari sini sampai ini. Waktu asar dilajari Jibril pulang cara sembahyang asar. Nah ini sampai ke 5 waktunya. Nah dari situlah Nabi melajari para sahabat-sahabatnya tata cara sembahyang. Artinya Nabi pun kada kawa menggawi sembahyang namun kada belajar. Kayak itu juga kita kada mau sembahyang tuh asal melihat orang, kada mau. Semalam kita terangkan membaca Fatihah, kayak apa semalam kita membaca Fatihah dalam sembahyang. Itu harus belajar berataan. Kayak apa bacaan Fatihah nang bujur, niat sembahyang nang bujur kita harus belajar. Supaya sembahyang kita ini supaya sesuai dengan sembahyang yang diajarkan oleh Rasulullah.
Jangan sampai kita tuh sembahyang perkiraan kita aja bagus atau perkiraan kita sah padahal salah. Nah ini nang kekeliruan kita tah. Jadi lalu kita pentingnya di sini menuntut ilmu agama. Menuntut ilmu agama itu bukan berarti menyita waktu kita untuk bekerja. Kada. Bahkan waktu kita bekerja tetap bisa kita lakukan setiap hari. Waktu menuntut ilmu agama pun bisa kita sempatkan. Pertanyaannya tinggal kita apakah kita bisa membagi waktu-waktu kita. Nang kita untuk dunia apa, nang untuk ilmu agama apa. Apabila kita untuk habis dunia aja kita nang rugi. Untuk akhirat saja pulang kada dunia, kada mau juga pulang. Karena Nabi pun menyuruh kita, di Quran pun kita disuruh jangan juga melupakan dunia sama sekali. Artinya kita itu kalau bisa dunianya dapat, akhiratnya pun harus dapat. Sebagaimana doa nang di dalam Quran nang Rabbana atina fid dunya hasanah. Berikan kami di dunia kebaikan, wa fil akhirati hasanah. Di akhirat pun berikan kami kebaikan. Kalau bisa kita dunia dapat, akhirat pun dapat. Nah ini pentingnya. Nah lalu Nabi tadi mengajarkan tata cara sembahyang kepada sahabat. Sahabat pun mengajarkan kepada apa? Murid-muridnya sampai tata cara tadi wadah kita. Nah di sini kita dituntut untuk apa? Paham, tahu tata cara sembahyang. Jangan sampai kita gawian yang lain belajar hokon tapi sembahyang nggak ada mau belajar. Mbak kita menabang pohon aja, tak istilah kita belajar ya Allah. Ya Allah tah, gawian kita nah hendak kita gawi tak apa aja belajar. Maulah sembahyang nang cagar amal ibadah kita ini nah. Nang cagar kita bawa di kubur juga kena ke akhirat kada belajar kada mau. Berataan istilahnya kalau kita perhatikan di dunia ini kada mau langsung bisa langsung instan jadi langsung, pasti harus apa kita belajar. Jawabannya tinggal kita hendakkah belajar kadakah, karena gurunya ada aja sudah melajari tata cara sembahyang. Nah ini sekilas kita tentang apa Isra dan Mi'raj. Nah yang kedua pulang kita membahas tentang manakib pulang. Nah, jadi ya mudah-mudahan apa yang kita sampaikan sedikit tentang Isra Mi'raj bisa sedikit apa membukakan hati kita untuk memperbaiki ibadah-ibadah yang ada pada kita, terutama masalah sembahyang, agar kita belajar bujur-bujur sembahyang yang kita gawi hari-hari ini, wudunya pun kita belajar, jangan asal-asal menggawi. Nah ini ulun membaca manakib pulang sakadarnya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman li mahabbatihi wa aqama qauman li khidmatihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du fa hadhihi waraqatun qalilah tahtawi ala ma'aniya jazilah wa manaqiba azizah li arifin rabbani wa alimin samadani abil badali alladhi yatba'uhu tali wa yarju ilaihi al-ghali. Syahid tariqah samaniya fil mantiqah Banjariyah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa sammayna bughiyatal muhibbin. Wa nas'alullah al-karim al-mannan wa natawassalu bi nabihi sayyidi waladi adnan an yaj'alana fa'aha daimas sayalan bainana wa bainal ikhwan min waqtina hada ila akhiriz zaman wa ibaligana biha ila fasihil jinan darin ni'mati wal imtinan. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, segala puji bagi Allah yang telah memilih ia akan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikan akan satu golongan untuk berkhidmat kepadanya. Salawat dan salam atas semulia Nabi dan Rasul, junjungan kita, penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas keluarganya dan sahabatnya. Adapun sebelum kita membaca manakib waliullah sebagaimana disebutkan di dalam manakib Syekh Muhammad Saman, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka. Berbaik sangka dengan mereka agar kita mendapatkan berkat dan amdad dari mereka, dan hendaklah kita menjauhi berburuk sangka, karena mengakibatkan jauh daripada mendapatkan berkat dan amdad dari mereka, sekalipun kita berkhidmat kepadanya 100 tahun lamanya. Beliau adalah keturunan dari pihak ayahnya itu bernama Abdul Ghani bin Abdul Manaf
bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Alim Allamah Mufti Khalid bin Alim Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan bermula nasabnya dari pihak ibunya adalah Masdiyah binti Safiyah binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Alim Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alim Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tuanya pada datuknya yang kelima, yaitu Alim Allamah Mufti Muhammad Khalid. Dan pada ketika masa kelahirannya, pada waktu itu negeri Banjar di dalam keadaan kacau balau, yaitu ketika waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Dan untuk mendapatkan keamanan, maka kedua orang tuanya keluar dari kampung Keraton ke kampung Tunggul Irang seberang, menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu dari neneknya yang bernama Sophia. Dan di sanalah mereka tinggal untuk sementara waktu. Dipilihnya kampung Tunggul Irang seberang itu karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Hal ini terjadi karena ada seorang alim yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu yang tinggal di sana. Dan adalah ia di waktu masa kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfud, yang dipeliharakan oleh Allah Ta'ala dari hal yang tidak terpuji. Sebagaimana diriwayatkan bahwasanya neneknya yang bernama Salbiah pernah dipesani oleh Tuan Guru Jainal Ilmi bahwasanya di rumahnya ada seorang yang dipilih oleh Allah agar ia memelihara akan dia, yang tidak lain adalah cucunya sendiri, yaitu Muhammad Zaini. Dan adalah hal ihwalnya di masa kecilnya itu sudah menampakkan khawarikul adat, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Setengah daripadanya yaitu telah datang kepadanya seorang kepala gerombolan perampok, penganut ilmu yang sesat, dan adalah seorang yang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya. Hingga ketika perampok itu bertemu dengan Syekh Zaini, maka ia meminta kepadanya agar diluruskan i'tikad yang sesat, serta dibimbing oleh radhiyallahu anhu untuk bertaubat ke jalan Allah. Dan adalah ia senantiasa adalah seorang yang sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Di antaranya pernah bermimpi seakan-akan dirinya itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah. Dan adalah ia sering pula liqa dengan Rasulullah secara yaqadhah di waktu bangun. Dan adalah ia di masa mudanya sudah mendapat anugerah dari Allah berupa kasyaf hissi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala. Dan senantiasa ia senang beruzlah, yakni menjauhi dari banyak bergaul dengan manusia. Hal ini dilakukannya dengan berbagai cara, diantaranya dengan siyahah atau pergi ke hutan-hutan. Dan ketika ia pergi ke hutan itulah batu-batuan dan tumbuh-tumbuhan memberi salam dengan menyatakan bahwasanya adalah seorang waliullah, bahwasanya radhiyallahu an adalah seorang waliullah, serta menyatakan nama dan khasiat dari tumbuh-tumbuhan itu, akan tetapi ia tidak memperdulikan akan semuanya karena itu tidak mau ia terhijab dari Allah Subhanahu wa taala. Dan adalah orang yang pertama mengajari serta membimbingnya adalah orang tuanya dan neneknya. Nah, jadi manakib sidin ini nang membimbing sidin terutama kuitan. Jadi guru itu hanya sebatas di sekolah. Jadi apabila bulik sekolah kuitan pula membimbing. Makanya apabila kita mengandalkan guru aja kada cukup, ekonomi itu kada kalau kita jadikan alasan. Amun kita hendak belajar kemana anak kita bawa kalau bisa mendengarkan juga. Yaitu pada ketika masih bersekolah di pesantren Darussalam, dikala itu apabila hujan turun, maka air hujan dia masuk dari atap rumahnya sehingga sekeluarganya dapat berkumpul pada satu penjuru rumahnya. Di ujung ujar habar rumah sidin nang di sidin diami lagi halus, atap ditangani habisan sudah. Jadi apabila hujan bangunan ke pinggir apa miris kada kawat tambali rumah. An sakit banget sidin lah. Dan terkadang sekeluarga di dalam sehari hanya makan makanan dengan satu bungkus nasi yang dibagi untuk 4 orang. Dan sehari nasi bungkus dibagi berempat serumahan sehari sekali aja makan. Artinya tetap aja sidin menuntut ilmu, mau aja tah jadi orang alim. Amun kita nih aturannya bisa alim pada sidin kita. Aturannya kita nih kenapa yuk? Rumah nyaman, yalah, makan nyaman. Nah, cuma yang ngaran Allah Ta'ala ya kalau yang memilih ya kalau. Cuma amun di segi menuntut ilmunya nyaman kita. Mas serabanya ada lengkap sudah.
An sidin seraba kekurangan teh, alhamdulillah. An itu. Dan adalah di masa itu pula pernah ditawari oleh neneknya dua pilihan antara menuntut ilmu agama atau bekerja. Akan tetapi ia lebih memilih mengkhususkan dirinya untuk menuntut ilmu agama daripada bekerja. Bahkan ia tidak pernah bersekolah umum walaupun hanya sehari. Dan adalah tabiatnya sejak kecilnya hingga di masa tuanya senantiasa mengekalkan akan muraqabah dan musyahadah, dan selalu beribadah kepada Allah siang dan malam, dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, karena ibadah malam itu sudah menjadi wirid dalam keluarganya. Sakeluargaan beribadah. Jadi masalah ekonomi itu kan ada kaitannya dalam menuntut ilmu tetap lancar, dalam beribadah tetap lancar. Ada kita nih kadang ekonomi itu dikaitkan dengan ibadah. Apabila kada berduit kada tapi mau menuntut. Apabila kada berduit kada tapi mau sembahyang. Apabila banyak duit lalu pindah hendak kelanggar aja sembahyang. Artinya dikaitkan ibadah lawan ekonomi, padahal kada ada kaitannya. Ngaran kewajiban tetap kita kayak apakah masalah keduniaan ekonomi kita, tetap tugas kita napa? Kita jalankan. Dan ia sejak kecilnya sudah dididik oleh orang tuanya dengan bersifat pemurah sekalipun kehidupannya sekeluarga sangatlah susah. Nah itu tah. Dan senantiasa dan harta yang dimilikinya selalu dikorbankan untuk kepentingan agama atau menolong orang yang fakir, orang yang miskin, apalagi untuk membantu guru-guru agama. Dan manakala datang orang yang memberi hadiah dari kalangan pembesar pemerintah dari berbagai negeri, maka dibagikan kepada segala orang fakir dan miskin sampai habis, tidak ada lagi tertinggal di dalam tangannya. Jadi sosial sidin luar biasa. Dan senantiasa ia bersifat qanaah dan bersifat wara' dan zuhud di dunia, dan ia selalu bertawakal kepada Allah, namun tiadalah ia meninggalkan akan usaha ikhtiar. Tetap aja bertawakal tapi begawi juga, karena usaha ikhtiar itu tidak menghilangkan sifat tawakal, bahkan disuruh di dalam agama Islam. Dan adalah beliau seorang yang dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai ulama warasatul anbiya, menghidupkan kembali ajaran-ajaran para salafus soleh, baik dengan cara bilha atau bilisan maupun bil kitabah. Hal itu nampak sejak ia membuka majelis pengajian di kampung Karatun hingga di komplek Musalla Raudhah Sekumpul, yang dilaksanakan beberapa kali dalam seminggu, khususnya pada hari Ahad dan hari Kamis, sejak sore hingga malam hari, dan selalu diisi dengan pengajian ilmu agama, terutama ilmu fardu ain, ilmu tauhid dan ilmu fikih dan ilmu tasawuf, serta diisi pula dengan amalan-amalan seperti pembacaan maulid dan dalailul khairat dan membaca burdah dan wirid-wirid yang lain seperti tarikat Sammaniyah. Karena beliau adalah salah satu ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia ketika itu, yang sudah mendapat izin untuk memberikan ijazah baiat tarikat Sammaniyah, yang mana yang pernah diajarkan oleh tuan guru, oleh datuknya yang bernama Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, sehingga banyaklah orang yang mengambil baiat tarikat tersebut kepadanya. Maka adalah majelisnya itu senantiasa menjadi benteng bagi paham ahlu sunnah wal jamaah, serta menjadi syiar untuk menghidupkan kembali ilmu orang-orang yang terdahulu yang sudah hampir ditinggalkan oleh masyarakat Islam di Kalimantan pada ketika itu. Dan adalah beliau termasuk hamba Allah yang dikenal banyak memiliki karamat. Di antaranya telah dijadikan oleh Allah Ta'ala akan hati orang yang beriman cinta kepadanya, terbukti dengan banyaknya orang yang berhadir di setiap majelis pengajiannya, sehingga majelisnya itu merupakan majelis yang terbesar di Kalimantan, yang dihadiri oleh puluhan bahkan ratusan ribu kaum muslimin, baik dari kalangan ulama dan para pegawai pemerintah maupun masyarakat umum yang datang dari berbagai penjuru daerah, bahkan ada yang datang dari luar negeri. Dan di antara karamatnya adalah tidak sedikit orang-orang yang fasik seperti perampok dan penjudi dan orang yang berzina dan pemabuk yang berubah menjadi orang yang baik setelah mendengarkan nasihatnya. Dan adalah karamatnya yang paling besar, yaitu istiqomah, terutama di dalam berbakti kepada kedua orang tuanya dan juga kepada guru-gurunya, dan dalam menuntut ilmu dan mengamalkan serta mengajarkannya, bahkan tetap menyampatkan diri untuk mengajar sekalipun dalam keadaan berbaring yang disebabkan oleh sakit. Dan itu pula merupakan salah satu bukti kasih sayangnya kepada umat Rasulullah, agar mereka menjadi orang yang berpengetahuan agama serta mendapatkan keberuntungan di dunia di akhirat, hingga banyaklah muridnya yang menjadi ulama-ulama. Dan setengah daripada wasiatnya yang sebagaimana diwasiatkan guru-gurunya kepada kita,
Yang pertama, kita disuruh menghormati ulama. Yang kedua, harus lurus hati kita, tidak khianat. Yang ketiga, murah diri, suka menolong. Yang keempat, murah tangan, suka memberi. Yang kelima, manis muka. Yang keenam, mengorbankan kebaikan. Yang ketujuh, menahan kejahatan. Yang kedelapan, memaafkan kesalahan orang lain. Yang kesembilan, jangan bermusuh-musuhan. Yang kesepuluh, jangan tamak kepada makhluk. Yang ke-11, berpegang hati pada kabul segala hajat hanya kepada Allah, karena Allah tidak mensia-siakan orang yang berpegang kepadanya. Ke-12, janganlah kita mengharap selamat melainkan dengan bersifat benar dan jujur. Yang ke-13, jangan mengharap sampai ke jalan Allah melainkan mengikuti sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan merasa bahwa engkau lebih mulia dari orang lain, bahkan jangan engkau lihat dirimu bersifat wujud. Yang ke-15, semua orang yang menyakiti engkau dan adu asa, engkau serahkan urusannya kepada Allah. Dan setengah daripada perkataannya, wahai sekalian muridku, hendaklah kamu selalu memandang nikmat-nikmat Allah, agar hati kamu selalu gembira dan bersyukur. Dan janganlah kamu suka memandang bala, karena berakibatkan kepada kesedihan dan kekufuran. Dan setengah daripada perkataannya, wahai muridku, hendaklah kamu mencari ilmu agama dengan syarat ilmu dan guru dan amalnya harus benar, yakni ahlu sunnah wal jamaah, sebab akan membawa ke surga. Sedangkan apabila ilmunya dan amalnya dan gurunya itu tidak benar, yakni akan membawa ke dalam neraka. Dan setelah mengalami sakit beberapa waktu hingga dibawa berobat ke Singapura, innalillah wa inna ilaihi rajiun, akhirnya diwafatkan beliau di rumahnya di Sekumpul pada sekitar jam 4.40 hari Arbi'a, tanggal 5 Rajab 1426 Hijriah, dalam usia 60 tahun. Dan semoga dengan berkat manakib ini kita yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta seluruh keluarga kita dan jiran kita dijadikan oleh Allah sebagai orang yang selalu cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah dan para wali-walinya dan orang-orang yang saleh. Allahumma kama mananta alaina bil iman fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil islam fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil afiyah fazidna minha. Ilahana tub alaina taubatan nasuha, wa hawwil ahwalana wal muslimin ila ahsani hal. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'lam. Ya, terima kasih. Dan kita dengar bersama-sama tadi menakib dan peristiwa Isra dan Mi'raj tadi. Semoga kita bisa mengambil intisarinya dan juga bisa untuk mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan kita yaitu memasuki acara yang keempat, yaitu tahlil dan doa. Dan kepada hadirin agar bisa merapikan Mengatur sab kita aja. Mengatur sab agar memudahkan panitia membagi konsumsi sedikit ala kata ini. Waktu untuk memberikan kepada guru dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا سبيل القدر جليل ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واشكرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بعد الحضر من شبنا شبنا سلام قرون سلام عالم الشيء من مدينة السلام الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وأدب وتقبل سما قرنا مع عبدنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة شاملة نقدم ذلك ونودي حضر سيدنا وابنا شفينا وقراتنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح أولياء في هذا المكان ونوصل إلى روح Syekh Zaini Abdul Ghani Warusulullah Habib Ja'far bin Sulaiman Ibu Syarifah binti Habib Yusuf Guru Kiai Haji Muhammad Ramli bin Abdul Majid Guru Kiai Haji
Sulaimi bin Kiai Haji Abdul Latif, Guru Haji Mukhlis bin Guru Haji Syarif, Guru Salam. ثم إلى روح والدنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي الحقوق علينا وأموات هذه البلدة، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران، اللهم اجعله فداء لهم من النار وانتقاقا لهم من النار وإتقاء من النار برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، ولا تهينا اللهم في غفلة ولا تاخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منكم.